W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że obdarzyłeś mnie łaską wiary. Dziękuję Ci, że objawiłeś mi, czym jest miłość, dobroć i miłosierdzie. Dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie. Panie, Ty wiesz, że często czuję, jak w moim sercu rodzi się zło. Ty wiesz, że nie jestem od niego wolna. Czasem czuję, jakby otaczała mnie wielka ciemność, wielka pustka, wielki grzech. Boże, błagam, uwolnij mnie od złego ducha. Uwolnij mnie od wszystkich złych myśli, wszystkich złych słów, wszystkich złych czynów. Dodaj mi odwagi i siły, by zmierzyć się z przeciwnikiem, który popycha mnie do popełniania grzechów. Pomóż mi się nie poddawać, nie ulegać złym podszeptom, nie ulegać pokusom. Panie, Ty wiesz, że współczesny świat jest pełen niebezpieczeństw i tak łatwo w nim zabłądzić. Wybacz, że czasem się gubię i zapominam, co jest dobre, a co nie. Zabierz z mojej głowy ten mętlik. Oświeć mnie, bym zawsze umiała dostrzec to, co nie jest dobre dla mnie i moich bliźnich. Bym zawsze umiała zwrócić się do Ciebie o pomoc. Boże, naucz mnie, jak walczyć ze złem w moim życiu. Pomóż mi nie ustawać w walce o to, by codziennie stawać się lepszym człowiekiem, by codziennie powstawać z upadków. Wiem, że mogę być lepsza niż jestem teraz. Tak bardzo ufam, że mi pomożesz. Proszę, Panie, miej dla mnie miłosierdzie. Czuwaj przy mnie w każdej chwili. Przypominaj mi o moim chrześcijańskim powołaniu, o moich obowiązkach względem Ciebie i bliźnich. Tak bardzo pragnę codziennie Cię wielbić, nie tylko słowem, ale i czynem. Oddaję się cała Tobie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!